Znači ovo može ladno da se zaore. Pozdrav svima, evo danas malo drugačije predstavljanje. Obično u ovom serijalu ste navikli da neke traktore predstavljam uglavnom. Međutim danas na repertoaru je jedan header ili adapter za suncokret na John Deere kombajnu. Radi se o headeru firme Botoš mašine iz Ade. Znači novi header, sklopivi. Ima pored toga što je sklopiv header, ima tu još nekih zanimljivosti, pa ćemo pokazati sve redom, objasnit ću vam koje su to novine. Ja mislim, u stvari ne da mislim, nego tako su rekli da je jedini ovakav na tržištu. Tako da ajmo redom da vidimo koje su to zanimljivosti na ovom headeru i koje su prednosti u odnosu na ostale klasične header ili suncokretne adaptere. Evo, pred nego što krenem da opisujem ovaj header, ajde par reći u suncokretu. Evo, tu smo u Bečajskom ataru, znači negde sredina Bačke, otprilike kad gledamo tu mapu u Vojvodini. Prinos je tu, evo vidjet ćete na snimku, negdje između 2,5 i 3 tone po hektaru, toliko barem pokazuje kombajn. Možda je malo redje posejana, a glave su onako solidne, bolje nego kod mene. Vlaga je isto dobro, je negdje između 7 i 8,5, tako, skoro, ne, ispod 9 je uglavnom svugde gdje smo išli, tako da lepo se radi. Ok, to je još jedan razlog zbog kojeg može brže da ide kombajn, ide u nekim trenucima čak i 10 km na čas, ali ok, nebitno, ono što je bitno istaći kod ovog headera da pored toga što je sklopivi, i to je prva prednost, ajde kažemo tu šta je najbitnije i zašto je to dobro, pa ne mora se sa kolicima vući gore dole, a naročito ako prelazite sa jednu parcelu na drugu pa morate negdje putem da idete, znači ne morate da ga demontirate, stavite na kolica pa da ga vučete pa opet nazad, nego ovako, samo se digne i spusti i to znači štedi vreme. Druga prednost je što se tiče ove sečke, što ima tu seče ove dole stabiljke i tu se štedi odmah na jednoj operaciji, ne mora se posle istarupirati ostatke te stabiljke, to se ne mora raditi, znači tu se štedi i na vremenu i na gorivu. Treća stavka je, kao što vidite, ne znam koliko se vidi na snimku, pokazivaću detaljnije, uvlači stabiljke ovaj header, znači samo glave otkida, ovo ostalo sve ide ispod na sečku, tako da tu je čistoća mnogo veća što se tiče, znači čistije radi ovaj header definitivno nego klasični header i to je možda najveća prednost, to mi je sad ovaj vlasnik napomenuo da je to najbolje, znači mnogo manje se odbija na nečistoće, tako da tu može mnogo više da se zaradi. Evo tu sam u kombajnu, sad kad je dignut ili sklopljen header i kao što vidite može lepo da se vidi na obe strane, nije ja sam mislio da se ništa neće vidjeti kad je podignut, međutim nema tu nikakvih problema. To je to, idemo dalje. Mislim da za ovaj video najbitnije da vidimo da vam pokažem neke snimke iz samog grada. Posebno obratite pažnju na brzinu kojom se ovdje radi i kako sa kojom lakoćom ovaj header savlađuje ove velike kapacitete i velike brzine i naravno na čistoću što se na kraju dobije, s kojom čistoćom radi dobro i kombinacija ovog headera i ovog kombajna, tako da ništa, idemo na nekoliko scena. We run away to get us up when we're low. Just chase the waves, we'll make it up as we go. If you're heavy, I'll show you where to go. Won't you set free behind the time for
I won't let it hold me down. We will go our way until we go flatline. Don't get in our way, 'cause we won't waste more time. We will go our way until we go flatline. Nothing in our way until we go flatline. Flatline. We make our way, turn what we say to memories. Don't be afraid, just break the chains of your feet. We can look down, 'cause that is how we lose. Get yourself out, it's time to break the rules. We make our way, turn what we say to memories. Hey, even if I lose my ground, I won't let it hold me down. We will go our way until we go flatline. Don't get in our way, 'cause we won't waste more time. We will go our way until we go. Evo vidite kako izgleda njiva nakon žetve sa ovakvim hejderom. Znači ovo može ladno da se zaore ili da se istanjira, tako da sigurno ne treba neko dodatno taropiranje. Evo tu ja šetam gore dole da vidim da li negdje prosipa, međutim ja ovdje zrno baš i ne nalazim. To jest uopšte ne mogu da nađem ni jedno zrno. Tako da ok, i do kombajna je, ali verovatno nego sigurno i do hedera. Tako da evo šetam tu, gledam, baš tražim i ne mogu da nađem ni jedno zrno. Znači, još jedna prednost kad imate kvalitetan heder za suncokret. Evo čisto da vidite kako to izgleda, ono što sam malo pre pričao o čistoći. Znači solidno, ne solidno, nego jako dobro to izgleda. Tako da tu se najviše vraća uloženo, jel tako? Na čistoći tu se najviše odbija, znači kad se radi na velikim količinama, ovdje se radi o velikim količinama, znači to sigurno se brže vraća sve, tako da to bi ja, opet kažem, to bi ja napomenuo kao najveća prednost. Evo, mislim da sam pokazao sve najbitnije stavke kada je ova mehanizacija u pitanju, da onaj ko je zainteresovan ili ko razmišlja o nekom ozbiljnom novom hederu ili adapteru za suncokret, da je mogu da vidi neke osnovne stvari, a inače i ko ne planira da kupuje, za njega je sigurno ovo bilo zanimljivo da se vidi koliko je današnja tehnologija stigla. Ništa, za sva dodatna pitanja, evo imali ste tu kod ovog prikazivanja, kod ovih scena izradi, imali ste tu kontakt, a svakako kontakt i broj telefona i email adresu ću ostaviti i u opisu videa za onog koga interesuje još neke konkretne informacije, tako da ništa, to je to za danas, vidimo se uskoro, pozdrav!